Nih. Itu loh yang ini. Sabar aja, udah sabar aja. Sekedar buat bantu bayar ini deh hiburan. Diterima aja nih ya. Bayar hiburan buat Dedek. Suaranya begitu. Itu tikus nyinying. Nah makanya Pak, itu dia dipikir ini mungkin anak Bapak Sangkain sebangsa, temennya ya? ya kan? Ya, emang harus sedikit. Ini anak kesayangan saya deh. Pak, jangan suka dikeplakin. Kasihan kan nggak ada isinya itu. Jadi gimana nih mendingan? Kamu mendingan kamu kerja, kamu ambil gambar keluarga ini, tolong dipilih kira-kira mana yang layak Cakep tayang. ya, yang cakep. Kayaknya tiga-tiganya nggak layak tayang. Oh, saya layak ke sini ya? Senyum Pak, senyum. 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 Ikutin. Ini foto sama tarekan sini. Mohon maaf, Oh, sampai ke bawah-bawah. kalau bisa posisinya begini, kalau kamu begini. Ah. Oke. Dari samping berarti. Maaf, maaf, baru kali ini saya melihat penonton palanya naik turun. Gara-gara ngikutin drama. Konon katanya sakit karena diguna-guna. Si bolot kayak Raron dua-dua doang. Enak kan, bagus kan? Enak Pak, bagus. Anak saya seneng banget. Pokoknya ini best banget. Kenapa sih? Tangan saya bunyi, belentung. Ih, gua kayak nyenggol anak ayam. Nggak tahu bentungan bedung. Fotoin, fotoin. Ya, siapa? Nah. Bentar, bentar. Bang, fotonya yang sebelah sini, bukan di Ini? sebelah sini. Ini kita asisten. Ini dilupain. Fotoin, fotoin. Ya ini nih. Asisten. Bagus. Saya kerja lagi. Kita dipoto dia. Iya kan yang acara dia, Pak. Nah kalau mau foto sama keluarga yang disunat, Iya. ngapa sama sekretaris lu? Fotonya sama ini. Iya sama keluarganya. Fotonya sama dia. Bentar, bentar. Fotonya sama ini kan yang hajatan. Sama dia? Iya. Enggak. Bu, Bapak, Dedek boleh naik ini lagi? Nggak mau. Gak apa-apa saya. Harus mau. Biar Ayo, dapat naik. gambar. Naik tanduk gak mau. Naik pelaminan aja mau. Naik. Naik aja. Ayo bantu, Pak. Naik aja, naik aja. Nggak mau, Pak. Naik. Naik. Naik kalau. Nggak mau. Alah ngomongnya ke sono, Oh, iya, iya. ke sono. Nggak mau, Pak. Nggak mau. Ayo, Pak. Dibawa, Pak. Ayo, Pak. Bawa, Pak, bawa, Pak. Diangkat. Ini bengong aja. Diapain, Bapak? Woi, diangkat. Diangkat mangsur. Kasihan banget. Ah, nanya mulu heran. Baru nanya, itu uang kondangan udah dihitung belum? Lama-lama nih orang gua gambarin nih lama-lama nih. Kok marah-marah aja sih, kenapa sih? Perasaan setiap diundang gua dateng. Begitu kita hajatan masa cuma 200. Ini udah keterlaluan, enggak? 200. Ah, perasaan kemarin yang kondangan banyak, orang yang datang aja banyak. Lu nggak percaya sama laki, percaya sama siapa sih ya? Masa gua bohong? Kak, tuh nggak percaya sama sih. Situ Nggak ya, percaya. diumpetin ya. Tuh, tuh, lihat, lihat. Ah. Jangan, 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 benar, benar. Enggak, Jangan itu. sayang, Enggak, jangan, itu jangan peci. sayangku, jangan sayangku. Itu peci kenapa kayaknya sempit banget di situ? 300.000. Coba peci buka. Sama bi... Peci. Hah, kan? Oh, macem-macem. Kalau bini mah tahu abang nyimpen duit di mana. Duit. Lu aja ketegaan pakai diambil pecinya. Ini duit pakai. Maksud gua itu duit bukan gua umpetin, gua mah kasih elu. Cuman keburu, keburu. Tadi bilangnya 200. Tamu, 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 tamu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini apa telat amat gini hari baru nyampe kemana aja macet. Hah? Macet. Sendiri. Kurang enak kali bang, kurang enak. Alhamdulillah disaba juga kita. Kondangan banyak banget. Kagak nanyain. Iya. Kok baru datang jam segini sih? Hah? Baru datang? Macet Ya, kali. udah rumah juga namanya jam berapa udah. Yang Siangan gitu bang. Nggak bisa bantu apa-apa sekedar buat bayar. Kayaknya ada. Hiburannya apa nih? Ya rencana sih dangdut lah. Kecil-kecilan aja dangdut di bina, mau usah bini saya. Oh, dalang mana? Dalangnya. Dangdut kan pakai dalang sih. Dangdut ke dalam. Dangdut. Itu loh yang ini. Aduh. Sabar aja, udah sabar aja. Sekedar buat bantu bayar ini deh hiburan. Diterima aja nih ya. Bayar hiburan buat ini. Gila, kalau ada duit mata hijau banget matanya. Dulu. Ah. Periksa, periksa. Terima kasih banyak nih ya, dibantuin. Maaf, salah kasih. Salah, itu mau gocap. Duit gue jatuh. Itu duit gua itu. Itulah, lah bang, itu duitnya dia ngasih gocap ambil cepet untung dia dong. Buat musik ya tuh. Iya kan gue bilangnya, itu anak kotor. Mana? Ini masih sakit, Mbak. Ah, apa? Nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Orang mah kaget tadi udah habis baru kaget. Ah! Delay, delay. Udah duduk, duduk. Bagus tuh potongannya bagus ya. Hah? Boleh ngomong. Balok melintir. Duduk, duduk, sini duduk. Mbak ini pakai sarung masih ngangkang aja ya, Mbak. Makurnya pakai karung. Enggak, perasaan udah lama masih aja ngangkang ini aneh. Kalau udah baik, tuh. Yang kaos kuning tuh. Ntar giliran Hah? udah baik. Jangan yang itu deh, itu mah kebiasaan tuh. Kalau naik motor boncengan bertiga. Ya. Udah nggak apa-apa. Kalau emang sama itu, sama yang itu lu kagak mau, Yang gimana kalau buat gua? Pak, ini gimana sih, Pak? Parah. Ini nggak usah pakai sarung dah, nggak usah pakai sarung. Dek, dek, ini bentar lagi tamu-tamu kita pada datang, penyanyi dangdutnya belum datang apa? Ah, masa sih? Ya udah dah kalau gitu aneh panggilin orang I O-nya aja dah. Air dong, air mana nih? Bucek. Tamu kondangan gocap aja cerewet banget. Kondangan cuman gocap, minta air, minta penyanyi dangdut. Lagi musim kering, airnya juga kagak. Dangdutnya mana nih? Dikit lagi di jalanan macet. Dangdutnya mana? Di jalanan macet. Hah? Mata lu soek. Ah, masih dangdut ya, ya Allah. Nah, ini dia. Sono pojok bang, pojok, pojok. Babe. Nih. Bang Bolot. Penyanyinya nih? Iya, yang ini masih gadis, ini janda. Bang Bolot nyawer ya? Mbak, tolong nyanyi yang bagus biar tamu saya banyak yang datang, biar saya banyak yang ngasih ya. Oh, pasti. Di gua bukannya lu. Iya. Ayo nyanyi, Neng. Goyangin. Iya. Goyangin apaan? Goyangin biduan, ya, ayo. Ayo nyanyi, Neng. Oke, kita nyanyi semuanya. Hey!